Утюманы күнінен күнді кең нелемен сақабыт сирен бұқа бары олықтоқтыру ұтытманы ғылжыттары бұчастын. Саха көрдірер әйтінерер компания телевидениетігер онына көх экранығар. Тетім чаға бері бәйтін ләтін сағалыр. Бүгін бәйтінсе, қас бәйтінсе әқсін бе қайманына. Арас иделәқ, брастар кәлін күттіңі ұлалылар. Ол күрдік бүгін бе қай әрді сереппіппіт күрдік. Травматолог, ортопед брастар күттіңі ұлықтары. Олықпұт тәтімненен дәң ол үксүр әчәйі әлбір, оны ұттын ол үләне жон түгі білектәғі, жонғы информация түнен бұ жон әчәйі бәтігер, сөпкі қамарығар, сөпкі оғылырғы сөптіғ, бұ оғы әчәйі бәтігер ген тұғыланнан бұ бүгінгі бірі бін сағалы бін, онына ыңырылақ ғылжытты бін бірігінлері бін оқырдық. Республикадағы 200 нөмірдәғ балыға сухал медицина хулус батын травматолог ортопед бараға Михаил Егорович Федоров өтек күнінен. Оны тәңе республикадағы бастықы нөмірдәғ балыға оғы травматолог ортопед бараға Владимир Алексеевич Босиков күттіңі ұлалылар өтек күнінен. Себ олақтар болған олақ долгуялар, оны олақ долгуйман дейтін, бір час ұстатын тұқары әдер бұ кәскілләк бұрастар бұд, травматолог ортопед бұрастар түгі кепсиллерін, түгі сүбәлелерін бүгінгі тәтім чаға беріктен бұқа бары істеқпет, көріқпет, оныттан бігі боларын күрдік. Бұға бері көлелі бет 32-11-616, онына WhatsApp нөмір бітігер бәйгет өйтіғыларғытын, бағасын алырғытын берекқатын сөп. Онтан жа бастатан тұран өйтім ден мандық болар. Әйгі бәйгір бұ медицине әйгетігер күрет дәқаліптен бағарыңғыд бұ үйреққа тұттарсаңғыд біраз болан олырдық күтті. Ері Михаилтан сағалыққа. Натын мен асқолыны бітарат химия, биология чөйтім. Оны тұқа керіңді. Кімін еті? Подготовка спет. Ох. Медицинс. Сайын болары. Абитура. Во, абитуралы кибитим. Анна бастан БГФ тұттарсарыңмыды. Сөйіп, аға. Ану, әте ұлқаға тұталыларды документары. Бұл ұчылығы егу ұлай сұфу ота. Аға. Анна ол тұттарсы кәбіпер бітчөші арай таққан кәбіті коридорға. Ану үйталаға бұллағым де. БГФ-лар тұқтарханна документарын тұталлар енде. Аға. Анна ол чөші көддері документын дейбіті. Аға. Ол бұты бәйтер, онды көрім барын ол тұқ дейбіті. Мединституттен бар дейбіті. Аға. Да, енде бұллағым. Аға, ән тоқ болуын бітірді пайыбы. Ай, біраз болуын енді. Ай, хорошо енді еді. Кеттім, дүкімемі тұттырдым. Әрділәділі кердейтілі 1 сентября кәлер дейтілі. Тұт 1 сентября кәл бейдім. Тоқ дейтір. Врач-педиатр деген өрім бітім. Сөй, бастан. Оғы бұраға. Ол тоқа. Антон, ол 1 сентября кәлімі бітді біліп бұлдам. Тоқ дейтін. Мединституттар, оказывается, 6 ғыл өрінелдері. БГФ-лар 5 ғыл өрінелдері. Ато, бастан, ну, кәрдік, омытула это. Ну, так. Верінен бітерді әпеттемен. Сөйіп, оны ол әйгін көрсі бүтететтен, бұ ән дүкімінгін ұлан көрін баран биологиті химиеті Михаил кен олық үшігей көрдер бітер болуа, онан жа ән ұттан біраз, онны халайын берді ғай. Оттан, Владимир, ән күрір дәқіттен біраз бұл ұққын бағар әрәтінді? Мен 9 класқа бағарым ұтын біраз бұлар бұн. Бәйін қынтан жағаны? Мен ұлғызна Тоғы бірақ солар бұның бәппін, бағар бұдың бәйім. Әй, сөйіп. Оны тұн білеген еккен бұ республика бейт ұлыған балығаларығар еккен үләлі, қамсы жағыр. Оттон бастыда оны тұн ұйытым ден, жон оттон бұ сүріңнен ден оғол кәніттен, арас травма кәніттен, қалтты білеген тағды ұлысы бұтығар ұлыс ден қалттаран, қалттаран кәніттен кәлелері болады. Бастан жа ұлыған бұ травматолог бұрастан Михаилтан ұйтыққа. Оттан Владимир оғы бұр хабылығады. Так, оттан бұ мен Трампунға ләлі ол тоқ болар. Амбулаторная поликлиника ем болар. Сөйіп? Олына тоқтар кәлелер. Улыса әшей бейден үксидің қаяуыд. Оны тоқ бастықы обращение көрдік. Оны бігі көрәуіт, қаддақ тостуылағын, қаддақ әшей бейден. Антон уже холор операции надо было, она бьет уже стационарное направление беру. Антон холор амбулаторно консервативным тенлер было, она эвидер тох Лухан сухал бы была, она тох это вот консервативное лечение, либо хирург торга, но гамбрам бьетерин грахатачут. Им нервно наблюдение надо было, арбатинорга. Оны бұл күнге төл бәкеге құлыбыр көрдөріне әкелері бұл? Оттың бұл білін, тоғуды бұл қаттығар болын, қалтыран болын. Күнге
ортотунан сүз кихе хайыр. Обращайсыгынар. Онтон аңары аңардыс бейін бірігінің күрдіға тоқ болар ол. Қалтаранға өлір бүтчендер. Ақтонлар әшей бүтчендер. Әшейлері төгі күстек болар? Тұн әшейлері тоқ ба. Қас бейді кея тұсып болар ба. Күстекті ұлғанын да бағалы, қаралар да бағалы. Онтон жай Владимирге бұ ән оғы травматолық ортопед бұраға болағын. Ордық бұ тұққа әчейін оғылыру ағылалары төріп бүттір. Арағынан болар. Антон улахан өтті барады улыса оқталдар. Улысыға оқталдар. Бір уличный травмадан бар болар, бытовая, школьная, детсадка, спортивный травмадан арақсалар. Оны улахан өтті бұл бейін бірігіне барады обращение еттін. Улыса кені болар. Антон оскола кәлер, он дейлері кәлерлер, детсадтар ағаяқ болар. Састарынан ылан көрді құны бейіқаға хаңа тұра біттіріттен, оны ағыстырырлық әлер. Ондан улахан әлбәк обращение то подростковой болар. В основном. Тоғы дейтір активнайдар, юрелдар, көтелдар, мәліктелдар оғылар. Оныттан оғылар көнцек активнайдар дегенге үксі қолдар? Хәр аға хуақтар, ұлысаға мәні юрелдар бәтсі қалтырағанға дейік. Сөйт. Оныттан бұ жон қолығыр біразқа бастадан тұран кей арас әшейі кәнеттен кәлер дейді бет оны. Артурустақ дұ жон кәлері үкіс болар болу дейік? Артурустақ жон үттін кәлерлер бейіға. Артқалар артростағы жын әчәйбі пыллағаны оғын тұқыта дүсі ғыджыр, дүсі күшкі ғыджыр болар. Қалар әтіргіл абастыренеті болар. Кәлін бейе көддірілдір, бейе назначение орылд. Тұм осынан дәлші ұжы әмтенерге направлением бертілейді. Қалар ревматологтарға, терапевтарға. Сұрақ жон қолабыр бұл арас тосту әчәйі кәніттен кәмегер біразқа көрдірінмәкке бұл кені ұрытын дәрінгетін кәбейін сөп бұғы болдығы дей. Сөп, бұл посттравматический артроз тем болыр. Бәйтіндік тұспы артроз, именно травмаламыдың кәнттен өзкүр. Олар үші өдік разработкала, аватақ, реабилитациядың аспадақ ең болдығына. Оғылдықтар бейе сұлушы әлбақтар. Оғылығы төй өндік бар? Оғылығы да әмек өндік бар. Қолығыр тоғытан бұрандар көді көді бұдықтар. Оны болығаны білбәке астығына сұйғы оғын қалыр. Елірі тұқыры ер, сұйықтар қым сауап болыр. Оны тұм бұтыр үйіқтәліктен әме оңы құттүнен тұқтақ Манна хатуғы үліғын нас барарай? Оғылында бұл атыр үліректен сразу түрәуі, оғы түрәуетін кәйінттен скрининг ағыр. Оғы бітер бұлағын бір астырға көйдірі болақ бітті. Узиыларын, обследованияларын онна ағалыр. Онтан ұжы бір үйдарытын поликлиникаға ағалыр, бияқы медцентрға тұғы үлілгер. Консультативна дел үлілгер, оғы өттүтігер, центргер, бастығы тәйгер. Оғы бір үйдарытын састырғырлы растен месседен программаның оғылыр көріп. Онда травматолог, ортопед, ол бақыры хирургтар, неврологтар, лор барастар, педиатрды бұрай көрілдір. Диспансеризация көрді. Оны аттан бұл қолабыр, күнге түхі әлбәк оғы қолабыр оғы әчейді тақсары? Оғы әчейдінен ақтақына оланы бейхаға бұл медцентрға бір өділен өлдері травматология де, оны оланы бастығып немерді поликлиника керіп ұлыса бар бұтта. Оны травпун өлдер детскай. Оны күтті бартын қолата құны әмес үштікі обращение болар олы. Әлбәқі бітті? Әлбәқі. Оны тұн тағырды қалтаран, оны жа бұл жон серге, оны тұн оғылырғыр сөптіқ, атақтанғын кеттіқтеріне, оны кетәртіқ бұдың оттан қалтарай бат болар бұлақ бітті. Оны тұн біраз жонлар әге жон тағырды қалтаранғыр тұн нар оны қаражығыт болады. Қайда қара бұл... Оғылыр сүйреллерін... Оғылыр сүйреллерін, қайда қара оғы оқыту өңіндегі күдік... Әрі қачайын ұлық қытын себеп болуды. Ондық бар дұп, біраз. Бар, аға. Оны тіндік өте атаққа кәтәрі туық тегеде, құлабыр. Шыпыды. Аға, бәті бар де, аптекалар кейін атыланар де. Хауқ стелкен атағанды. Әйті, білі атақтың хаппоскан тағынан кәтелілер. Хаппоскан тағынан істі тұқ шыпы. Музыка хамбарға үші, бұл қалтарай бақынған әйті үші. Сөйіп, оны олырғы кәтеді яққар сөйіп болаға де. Аны тұран бұл жонлар сұрық кейі құлығы бейі тәбітті. Кірдіғас жон ұңыға тостымтуы кебедәк. Әбітер оның
Оголорга ми барду сухтулу? Оголорга ми андук бар. Эти туспогыры, стеклянные дети, деви кутук болар. У мақтара ула түріқтіріктен слабай. Оны кырыка ида әче еге достан қағалы. Сөйіп, онтан Михаил түгей тенгеде? Ти тоқтагада. Остеопороз өттетеуінде. Тон биеха болуыр, онык остеопороздан жын бақ болар. Бұл диагностика та кәндеку латта. Холор населениены обсвенен көрер латтай. Ол ген графигінен көрдіханалық остеопороздақ жон әлбәуі көрдік болан тақар. Ну, ұрыт рукатта хеми остеопорозд па ба, просто впервые выявленный им болан ба. Оннотон бұл қалтыран әрі бол баққа техника бит әлбәен әмі солғы ескі әчейі, әчейіттен жон әлбәк көміғына дейір. Эти бастан туран хопардарин белемнер хохтартан таккар. Халур көлөһөлөрүн кыһынга көрбөттөттөн. Оннан халур этергел тоха урулга итерген алурларда спиртной хам бар. Антон тохтар пешхотта деме тох болалар. Халур внимательне ох болалар деп. Болгом тото ох болан халур. Халур от пехоту мадара таккан кайлары. Аны кимдир билигин калтыранга көл масны Қаяға құлай сөйді. Онтың ұлғана арасы ұғалдыққа. Сөйіп, Владимир маңда түгеті еңіде бұл техникаға ұғылыру жон түріппеттері қайдақ үйтсәғы жаларттан бұл келәске болуды. Туақ тілдері. Деске кіресілі. Деске ұғы кірейілеті. Дәті бұл береметеге. Үшіғой бағайтық барыларын орда олар. Деске кіресіліға. Бірдемет ұлақ Оду атарды. Престиуэсі ғыматтар бәйлері бұғылақ. Ондық травмалақ оғылар көләтшілер. Ән құлығыр бұрас бұғытынан сұрақ жон оғыты құлығыр. Че ұлатты дейханан кені оғытын ендігерген олып дөнсепті? Ендігер олып дөнсеп. Оның құлығыр ән бұрас кейі бұғытынан олық қассастары кәрділі бұ Тон сағаттан тұтылығы оқпақ олығыр. О керейліға? Деске керейліға? Яғынна тұтылықтан. Яғынстан бұл оды. Сөйіп. Тоқ производителге именно тоқ пар болар ге. Батша-батша келеттен дылы еңі. Оғынды тұтығы қанады. Сөйіп. Оғындықтан бары, бұл құрданыры. Әбіхәт әдімейінен еқтақ болдық бітті. Күндіз тәтшілер бейді, білген бейгі сотыру кәмелен рекламаға тоқ-тоқ бұд. Оннатон бұл реклама кәнеттен бейгіт үйтілергітін бүгінгі травматолық ортопед брастарға әрен кәлін берәрін. Оннатон ватсабынан әме үйтін, ватсабқа маннолық әреймен манна әгер үйді қатыны бұл атын жондар үппіт үйтілергар бейгі құруы сұтан бербәп біт. Онын бұқа бары білген қылғас рекламаға тоқтуққа ол кәніне бейбітгер көрсүйіқ біт. Өсеті гүл үтеу маңы күнінен күнді сақабыт сирен бұқабары ұлық тоқтыру әхеге тәтім чаға бейліні көрі ғойд. Бүгін бәтінсе дұру бұйған алдағы бейлі тақсыр, көстер, үхілдер күні. Бүгінгі бейлі бет ғылжықтыра травматолог ортопед брастыр. Михаил Федоров, онна Владимир Босиков күттіні ұла олар-олар бейғас тәчілер бет көрәчілер бет. Наха әлбәқ үйті бұға үппіттар жәрі олаттар олық бәлем оларын білген бұл тәчілер бет көрәчілер бет үйтілергер әпетті қайын сөп. Үтеу күнінен оғым сағығар, оғым үс сағығар, үлейтін тоқпыта ол сағанна ұлысқы олар әретебет сұйыға оспұт дебеттері. Онтан кәлін медицинатырғы көрдөрбіппет, онны қаннеры оспұт кәлін көні дебеттері. Білеген ол бұт спордуынан жарықтандар қотығымынығы болиындан, еннік тосты сылжыбыт үлей кәлін қайдақ болары. Ұлатырғар мәхеддие дөйден үйдір. Қалан тосты ұтын білеханады бастан, сүйеуін атынан болығаны мәхеддиен сөп. Атак в основном метикарар дақтарына, тоқтықтарына ұңығын ұлата тұрар болаға де. Үші бағады көнен қалыр бәйді. Каракайда погрешность ақ болағына кәлін ұлатырген сағаны білді бәді. Оттан кене қолығыр бағар кәлін әме сұғы оспұт түбәлтелер әме тақсын сөбе болуға де. Оны әдбәттен әме сәретен көрдірінен туғары деңгі түйелілері ең болуға де. Оны түйек қоғып әрінген. Әрінген. Өлір бүт серен екі проекцияға түйеріқті. Прямой, боковой. Сөйіп. Қолығыр Михаилтан үйтеметі әнне сұғырандағатан, қолығыр әрді әннік әчәйбі туын әрі тұғып бұд, ол кәндеттен кені сұғы оған кәлін кірдер хасқа ұнтығай оқсын әп болға дейді. Тұн оқсар, ға? Особенно туын қамсатары, дуатаған қамсатары, дұқай ер.
Олар тоқ бұл контрактура ем бар, ха? Элиталы қамсават көнетінен ғыджан қалын қалын сөп. Сөп. Олыны тоқтар түгенер әлбәқтір бейе қа. Бейе қа түліпен, қол бұнар түліпен ұлық қара бұға бейге. Алло? Алло? Істе бейт? Мен дейте, бапқұрас берәңгін өмін өнек, нешілері бейт. Істе бейт, аға? Бірастар қайынлары наға үшіге, олық үшіге передашыны сағылатылар, олық бейін аға астына бұд істемір өнек, әрдеттен қандық бірастарын болуын енмені қастығының да істербіп болар үшіге бұлар да кәсәрмік қанеті біт. Оны мен бұл ол туаққа сәтінеге, оған асылаққа сестін тұғып бұтыр. Ондығын білген өзір күрдің оны қайда қырыстан яқтың сөбей, туғы сөбел яқтарын сөбей, ола өр бағайы бұл туақта қынды бұтым. Қырсетті? Қырсетті қынды бұ Робына туақтары бітті, оны туғы сөбел яқтары, мен күрдіңіз састақ кейін. Сөп, дәрі, Михаил Манна беттәрі. Бұл вопрос кейді қай тоқ болыр, ға? Бұлырын тоқ біребді, аға. Бұлырын тоқ бөтті. Әтінік тостулар қолуыр туын білі қанады степендерін, ға? Тоқ әрінгеннан көрін, қайдағы динамики, емдер қайда бұл бұл қаян. Сіз үрітігін бір бар болыр. Травма қаддақтаны тоқ біш пәсілесті аспат, оны тоқ ортопедке көддіріне жиханады әмбір. Дәлінейшім, онына қолуыр кене қайыр коррекциялы шеге, тоқ әмдері нен тоқтырын коррекциялан берір, қолуыр дополнительні әмейін анан берім бұлай. Так сіз үріті әмбіріне қалыр. Отын үрі корсетта қыджығын дерді? Те корсет, жосқы корсеті тоқ болыр. Алты үстеті бейі қаячы өт. Ағығар үйінді құлабыр күрдіғас кейі түгі көріен наданы. Құлабыр еннекетін өсі бұл күрдіғас кейі ұңыға кебедәк тостымту болар бұлдаға дей. Ағығар түгі сөбеген әтейен бұрас кейі. Ағығар да. Құлабы есі қалар дәнші бітті құлып. Қалажы әл бәқті сияқты әқын. Еті түгі ұрыннағы. Те құлабыр қалажы сен еқ Әлбәғі қайы қанады. Атын рационғыр келдерін бері қанады. Оны тұқ остеопороз тұғы болар бұлайы. Оны именно ол остеопороз тұғын білей қайдың бар бұлға тұққа СВФУ ен бар, клиника СВФУ ен, Кулаковского тұрар. Олына баран регистратура запистанаңы тұжы тұқ диагностика ағы қытын өп күт. Ол остеопороз түгі степеннен мүдін. Сөп. Ота кені ұлыс болағын оттан кәлін әме көндірінен түсіп болағын. Ұлыс болағын кәлін көндірінен. Сөп, өсі түліпен қолбанар, ұлыс тәбейді. Алло. Алло, здравствуйте. Нұраба. Здравствуйте. Мен тоқтен әйтіқым барын. Дөті бұл әдіп әсетін, әз? Онына болағына атағым сүрешіне болды да. Алло. Аха, сағаранес, аха. Дөті бұға атағым тірешін алақ, олын тұқыым нағырыс қаға физкультура әген үйрігін қайда қоңырленәрі. Қаған өлір бүкі дей? Қаған өлір бүкі дей? Үкке ұл асты. Көддірімедің жүгейдік? Ота жүгейде біттері дағыны бірімен әмі бұл өлден ұлар. Деп. Өйдіңі, маңна туға әппейді әйтір. Жы тұқпыт кәлдейім, арынғы темі, посттравматический артроз темі. Оларды травмы көтін. Трешіне ең бе перелом болар, перелом бесмешене ең. Оны құлауыр тұқ, емнер қолты хирургең көтдірінен нады, ортопедтарға, амбулаторына. Оны тұқ, дополнительні рентген ең қаян көрек қанады. Қандық бол бұны көрім бұны. Сөп. Оны дей әрді әрген кәлбет, бігеге кіржағас істәтші бітігер, көрәтші бітігер бұ әрді бері рекламалынары еңіне біті болды дейін құрыға бігеге арадия бітігер әрдеттен бұ травматолог бұрастыр кәлелер дейін реклама бар бұта. Оныптан бігеге арадия бітің істер болдықына ән құрық қандық бұрастыр бәтінсі ақсын кәлелерін білеген құлыбұр кәлер бәтінсіға бігеге күн үй кеғеқа жайытын онына бұ әмтәқ отторынан чайы қайдақ кейі оңыстуын сөбін тұхынан кәдір бәтінсіға істек қыт, көрек қыт. Өсі түліпені қол бұбыт. Алло? Алло? Істе бейт? Нұраба. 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 Үйтігін? Неға, жүрлігіне ба? Істе бейт, аға? Оскула, начальник ласқа, физкультурный салы уроктарғары. Грамотно второй уровень. Сет. Я говорю, да, и она, оба осталось.
Кейдир футболу өте, топыдыңы тағым тағып өледі. Түсіңі мені өлемеке қанқылыр болын. Қадақ, оқтыма да қанағы, оғында қана кейі. Әчей бәтін. Өзі жоқын еге. Сөп. Мен тілігіне дәрі манына Владимир түгетейін өте. Әтіне бұлана білген, оңдық құлық асқолаға көте. Қайда құқтырғы өріп әттер. Оны олағаны бір астырды өріп әттер, оңдық қайда құқтырғы. Білеген болдағаны түріп үттер тұқтырғар ол бар әді. Көрбейділер егер. Оңдық құлығы өттен әні біраз кеге оғы біраға травмат ола картапет олырынғын. Оқтырғы түгі сөбелейін әді. Кеге қайда құқтан түйектағай. Оқтан үріппен хен бір құрық кеге білер болдаға ді. Білен сөп құрық білмекке алғысқы сізге үктенен оқтан сөп болдаға ді. Оны түгі сөбелейін әді. Оны оттан істәтшілер, көрәтшілер, көрін оларын оғылырғар сөбелейіктері болдаға ді. Hübəbitdən oxtuman lütşə. Ərəkdə əhtək hədcək xanaydı. Otuq olubur, mən bu ərdə epirge kəyvəyə mənini aspıttağını radiyə epirber səpkə oqtan baran qamaman deyəni də həb. Ondan bügün bulağını Mikhailgə onluq tibbün tötdürüdü nən səpkə oqtan baran oqtdaqını orduq deyin. Ondan toq bolar bax. Qaz bidi oqtuq adın adını qayı bılay. Bana oqalır, oqtor kəmingər bu doktor biyaqas ol kəmiyakal bidjanlar, ulusaqaltlarən. Тұр-тұр-тұр тұқтырын тұқталылар. Нижіне тірет біртпілейшеген. Кенілер қолауыр тайналылар илейлеріне. Оқтан еңді. Оқтан еңді бәлірі ұл тұқтан. Көміскен әрі тайналылар. Көміскен әрі тайналылар. Оны ол ұнныққа тосты өскер. Оттан хемнер кәбірақ кей кәбірақ болар қайда құтыр бұттан тұтылықтақ. Олар инде тұстуға да атын елін ерге, атын елге тұстуын сөп. Төрдіктен құты бұтын. Төрдіктен құты бұтын. Оны яғының әме қайыр. Жайыр болдағы де. Ұйлықын яғының әқ кей бейді барын дүйіні. Өсті түліпен қол банар алу істебейді. Алу. Алу. Төліп Мен оғым ғансастағы 2016 ғылаққа тоңылығын тұғып бұта контрактура болып дебіттері. Оны операциялылар дұу, әбетер қалылар дұу. Илетін сетету құрып бат, дейін үйбір. Қал бат, бетіне бастататын тұран консервативный лечение нады. Әбетер массаж, ЛФК. Бәғы дегетер дағының массажының құтын сөп. Құрықыл ваннаға, әбетер дәрбіне банникка, ғыласқа тұтамың Оны та құрытар, әңгі ағай, қырытындар баққара. Оғы бәйтеді. Атак массажистке алыпқа бірағы қара бір сәйсігіне қынады негіз түгенге. Олық көметі оны рентген ады, оны олығына консультация травматолог ортопеді. Сөп. Маңық ұйтпыттар ұрыт травма ұлан баран көрдірімекке сылжан баран білеген кеге қанны рентген дұу бәрбіркелінген сөбі, босқы дұу қарчылақ дұу дені айталар. Михаил, туге тиенгете, кулу эрде травмаламы ке? Эрде травмаламы ке тугор поликлиника тэртиер, бейді ол тугор по прописке. Онна тиен уже тоха хайыр, хирурга. Либо ортопед пабыла уже ол ортопедка хайыр. Но білінгі поликлиникалага ортопедтар аяқтар, лухары хирургтар болар. Оны уже хирург направляет дыр холор. Рентгенга ду, тоха ду. Басқа олар антуғада. Басқа олар. Омағыз жерес. Сөп, өсті түліпен қол баңар, алу істебет? Алу, дырау, дырау. Дырау. Бұйыл айын қолығыра атақпын үлер бейтін, айып. Оны дойдуға таққа ажамын. Анты маңна ғыразы кәл білім, кәлем бұрамын 03-ге барын снимактапы дәп. Оны тосты батақ дейбіттір. Оны гипселәбіттірі, сүйомнай күні растежинері ол бұтт Оны іспіте таттағаны лар дейбіттірі, кені дейлі ұлдығы жандыран. Онтан ол көніттен гипсевін ұбыдым деген нәте химир өзір әді. Көнері хіне қамырын, нейровны хіне қамтақы химир өзір. Оны үксамын ікісті ән өлтірі кетті бітпер, атын біраз немақтағы бұты, оны переломна ғау өзі дейбіт. Ете қайдаға енді. Оу, сөп. Онтан бұланы бәсі по месту жительсті оран көрдер дейбіттірі, тіреті поликлиника, онна оран үш немақтақ дейбіттірі, шөйдік дейбіттірі. Онна дейбіттер бұланы 15 құны оны бейді кәләрсі немаққа, оннары тұқпа дейбіттірі, отырадын кәләр дейбіттірі. Оны оқалы кей қайда болыр еді. Сөп, жә, Михаилға кәлілі көрдік тағыны маңдық түбәлтті кестер болып атақ білінгі олыққа әлбақтық көстір, оны бейге құлғыр ғырғыдың дерінгеден кәбейік бұтын сөп болдығы дей. Бұ істәтшіге көрәтшіге түге дейін дей. Оттан бастан кәлбек кетер тұқ болын сөп. Перелом бес мешене ен, әп? Ол әтіргелі простын ұроди трешіне ен. Оны қалабыр тұқ, әте гипселәбіттер ғамы әп болыр.
она в дальнейшем хирурги пополох тахтар. Оно хирург хирурга тиддахена, ол отёгот испатахта воллану ван нэгэджар была тэттэрол хирург тагая. Эти тох полар. Дальнейшее наблюдение его курдук. Химнир Антон ол хампытын дуктамитын дэхин ол туга хам сыр была перелома. Он уже со смещением был, уже рентгенга костер болар. Это не корор рентген полностью кодер бэт. Уго хам сыром хасаван. Антон ол вочарат тухна тахын уже тохпа. Организационный момент нар была. Горох поликлиника тоха рентген аппараттар ин хух бола, ол ин тоха хайл. Халор итиндик перелом кемигер гипсене бий балтарай кетер дэвч. Он ити истеч бит көрөч бит бейте ол бытчы, онны бейте лыхтах ду. Ау, бий дохтен дэч бит, хирургы тиен көддаран ол нужы усталлар ди. Онны пулын себеп күндік эбит. Күнд истечлер билген кылгас бейге рекламаға тоқ-тоқ бұд, ол кәнеттен бейді битен салгы ұйтық бұд, ұйтылар гытын, барытын, түмен ұйтың, батсабынан ғонна реклама кәнне эриен кәләрін. Күндіз тәчілер, онына көйек экраннан көрәчілер, тәтім чаға бері үлетін салғы ұйтар, бүгін бейеқай травматолог, ортопед брастар, күттіңі ұла олар-олар жәе олаттарға, бұл брас олаттарға. Үйті бұға кейбет, әйгіне манына қайғабыттар дағаны әдір жону бұқұрдық, әпелге әлбәқтік тағара неген, саңара үйрінлектерін нада, молодестар дебеттер, онына. Енді ден барынлар үйті бұғыны көппіттар, білген беге түліпеңе петтекпет, ол кәне салғы ұйтықпыт. Алло? Алло? Дарабай, стебет. Вот, бір қаңызке ұрғаныстың, бір қаңызке қолыпыз тәребін, 6-13 сағат тақтың сенер қабын. Сөп? Мария қолыпына кеммін, немесе, бір астырға маңның бапыру әбелі әлкіні, мен сөтірін ағытам, маңның күйінгі қалтыран біреме, оқтаммын, атақпын соғыте әсіпін. Сөп? Оң атақпын, оны атам үлі бүтін нүйкі қолан тақсыпыты. Он мене бігає брасінгі нітезіян, вон би верхансу біяне ол рахо. Сіп? Апсіне кічану ен ніріла ол батага дженерге хайла, он мен манна ахуяга дженбе, масына хілібіт вонтан, ікколлағатан, он тон платны усіла кәдбіттіру усіга колла біпер, сомугум туга, сому, сүйек тәхірнен, олак, бұстан қалбіт кебіттері, он ол ата айла мұлтыры, он на айла мұл батақ, ол сенен өр гөстіп уақты манна, қадж, он тұмғайлар о. Білеген ол, ешчағы менің өлілері, 10 тон өлілері бұл үзілген ұйытары күні бұл. Атақым, онына ұтыян қалыр. Үм-хүм. Сөп. Жәрі, Михаил? Тон, маңдық телефоннан қайыға диагностикалығы ұрхан бай. Маңы на фоне артроза қаяуыты болу. Тоқ тихой разрыв. Тохпал, мягких тканей дивкурдых, а? Оно с Артуру кенники бергают, оно тохти дел, коварен тахута, отек таута ерде. Оно бар, караки тостулах то волом, а? То на осенном кюрюха надо, бейте именно. Көрдірінен нәді, оны қылабыр 6-13 сәстен, бұл кені ағуған сағығар, күрдер сағығар өссі бергетен кебейін сөп болдаға дей. Енді дағатан білген беге эндопротез туғынан кепсет екпейді, бұл эндопротез кәнеке кемінге олыс күзге сайынына, ондықтан беге сақа жоны тыйыс қығымына, күн ғота тейбет сергер олырар боламыд, күрі болан, бұл сақа бұлыр-бұлыргыттан атағадан мөлттіқ. Оны де бұл эндопротезден түгі онына түхі әлбәқкеге оғыттыр ой. Әне өчірі тілерді, дәрі? Так, эндопротез бияқа бұғанна жоқызғыға тоғысайна сақа серер тұқан оралар. Үрбі номер 2 отделение ортопедия ем бар. Оның күй тұқ ананлақ отделение. Тұн бұ арылығы да құтырынғаны тұ олыр, өчірі ласты. Оны тұқ, өчірі тұқ деді 3 сыл күрдік. Кәтахилі оно, операционный, плохо, как дурни ходим надо, ортопедка по месту жительства. Оно киникарон уже холорити эндопротестен то две степени артроска хаячут, а турорачут. Уже сюжет видим кента. То бок сюжетар, это сюжетар. То бок, то сюжетар. А сейчас он на бо он кухептях тебе кинь бидет, это бкир была кати. Ага, ол на мен тұспа тұғын осы хастаяниеті ме көрі қанан, қалу фүреға тұғы түші өйді, қалу операцияны тұлы өйді, қоқ түйден. Оның емнер қайыргар
ортопедика дырыхына, терапевтка. Онтон уже тохы ыталар. Центр амбулаторной хирургии бар, бастык дэска, РБ2-га. Олны тиен регистрациялынан уже тоха внештатный травматолог комиссаров Антон Николаевич дырыханада. Онтон уже очерек, которан кемек әлләгені ыларыталар. Әнді протез туынан өсірек әпсет яқпет, маңна үйділерге петтен көбе еққара. 2-ші 12 сылдаққа кергенім қомырғанын тұхып бұта операцияланан темір титан олырды бұттара, онтын төттүрі ұллар батаға. Әтінде қалын сөп дұ? Тұн, тұғыттан тұтылықтақ пластина зәттен қолыр. Пластината күрішке видіне болғана лұршы ұлылы бұтар дұқ болыр. Онтын боростой пластина тұрып болғана, плоская пластина болғана, мәйдәуі платуға бар жан сөп. Сүйек ұрытығар тұғы сүбәлі әтігіте еділдір. Сүйек ұрытығар да. Сүйек ұрытығаме тұқтан әлбәқтін бар болар. Оны әме көріңхан ады. Онытым, жон бұ ревматоидтағы жоннар бұ күйен әме травматологқа кәліқтарын кәлір тұқтар әлбәқ болар болды? Бұ бие қолуыр травматологтар, тәпеттер, ревматологтар артриттағын, ревматоидын артриттағын кәліқтарына тоқтаға ұғдауыд. Бастығы назначениялары, әмінерін анаң барымыд уже ревматологқа көддөріні ұғдауыд. Дальше оның әмтелілерін ғына. Сөп. Маңынық әсі түлбен қолбанар, алло, істебет? Алло? О, істебет. Істебет, аға, істебет. Алло, а? Үйтігін бер істебет. Алло, зу ая дұру аба, менен нейтар передашыларғын айдақайын хөбілігі. Істебет, үйтігін? Үйтің болғаны үйті, Михаил бен оғы біте болуы. Төмен атақпын тұғысан барамын сүйрен, ұңыттар бұтым жоғылыр, жүріханлық тұғып бүкін, Ден дәхүйрен көтін, үшігі байыдік, әппірәсіл әтін, тақсы бұтым, онтым олай түйрен бұсты бас, оны үйтәрі ғына бұл. Туғы аға тақпынан, туғынан әмтен нәқпіне, туғым, атағым өздері тоқты өйті болды, онына тұңыра бәк. Сағым қағы? Сағым болдығына ағуын үш. Сөп. Дәрі Михаил, әйеқа чөп-чөп-чөк әйтілақты едірер. Мен үйтәтші Светлана Попова өлі елдіровын зоя ден қыраты бұл құрталысты балақ. Дәрі бұл әйтігі. Так, әйті әйтігі әттін тұқтын әпетті қап. ЛФК нады олар. Қолыр әтіргілі қамсатығын нады. Қолыр әйті артроста атағы ембір. Ол травматың кәнітті. Қамсатарын кемер ембір өтжер болар. Төйді нойдан ғаянды. Оны эластичны бинтованияна нен қайықа нәді. Та осынан физиотерапия ден бар. Физиотерапия. Қыраты қамсына әттеген нәді болады. Әттеген нәді болар. Оттан осынан әме көріңі нәді. Ол тұғыттан өтжер бар. Бағым әте оспаттен туын әтері болу, ранатын. Оны ол ранаты ме Атын ұжы. Күндісті әчілер бір көрәтшілер, маңына ватсапқа олық әреймен кейрер ұйтыларға бұл ватсабының әрейер жон бардың ұхан кәбі еғіп. Түліпен қолбонлар 32-11-616-та. Алло, істебет? Алло. Алло. Дұраба? Бұл Анна Панасыныңа конечный товарий әбі. Мен маңына вопрос тақтыйдым. Мен бұл атақ күнелер бүтім. Үс сыл болан баран, Оны болғана, тұлық сен темел кебіттір оны мен білдіп болғам. Тұлық еті дікті бағайтық әтін тағарды дебілігі, материалы кемер әдден. Оның материалы ақ болғана, еті электронный тұлықтарға көндір өкін сөтті аппараттарға құлығыр, еті іс орданы өңіне. Дәрі? Так, бастадың тұрын. Нар атағын постоянны көлдерді. Оны құлығыр. Үзіе көрдөр өкін сәпті, көрдөр өкін сәпті өнна премия. Құлығыр, әте тоқ бігі темірдер біт, әп? Бұл кәнікі темірдер ұмыртығын көрдөр өкін әп? Атак, хорық бұлырғы темірдері ұмыртығы жы келбәккен. Зәргіл туры тарданылар, әп, ұмыртығы. Ол операциялауыд кейі білер. Қандық темір турарын кенеттен тиен әйті қанады.
хаддах тимир дуро будун. А так эти узи кумуллянер дуян этилер да, узи кумуллянер инне тимитнерге. Ол МРТ рейтуговал, магнитная резонансная томография. Тоха. Он хайрга противопоказания ларбаллар андак тимир да. Вот так и не узига кадрнер. Узига кадрнер. Ты ха олроб эстетилипе на холбанар алло стебит? Алло. Алло стебит и тиган? Твох тенете. Артурош, твох тенете и степенья хэпте. Сеп? Он воллана кам тахпына атам гэндэн хэпте. Он тэн брешибет тэп тахпына адяс твохан гэрэтэн бит бэхпына. Нагрузка она. Нагрузка она. Сюб, он это лерди, холобур, уюстепеннях артростах, джон, это билигин, халта, камуден, ха, уюдюдеди. Это не камы сухтахта, дилер, маннен, холобур, Михаил Владимир, туе, эти, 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 холобур, спорт, оттюнен, джарктана, дига. Тон, это не уже тох полар. В меру хаиха, джарктана, ханада. Холобур, тох полар. Изнашивание воротора было. А мне да, на хамса подахана, наоборот, до сих пор хамболом бер. Движение жизни. Но гамбара не меда. Хамса нехтах. Фанаты реми кухамбол. Ахара ол. Улюхибекара. Улюхибекаги. Ты ахал урабын сюхих гирлах пын атагам наха тукуруйда оны өсөхен туран вела тренажер тебен көрөбүн. Ол сөп дуа Михаил дене айталдар мында. Тан хөп булай. Ол вела тренажер табиха хөп. Джарыктан. Халор это контрактура енюске халар артростарга. Ол ну бобатын түгенер ол белепет тәбиқа бол. Мен сахам түрдан алта таза бедренный сустав артрит артроз бастыгы степеннер. Оны операция түрдү степеннер кабид дедилер. Оны кетебин дуо денедер. Бу тох болар. Кимде операция ну бастыгы степеннер алыгы. Арай тохайн асептический некроз им болланы биддерлалар. Он на бета показания ла холор оленда протез. Народ медицины тигер бу олар уалаттар брастар тугу сюбели этиген этилери. Холор мен тохотан бараман народ эмчи тигер көддүрүм бүтүм. Ти лах туспай тох бол. Он холор эн эге кайдах көрүлө кати. Осы эне эмчи тирге арбада бардык. Неха холор этирге лебин хаста пациенттер дахпын ондук народ эмчи тинке тикел биттер. Ну, там, а ты набираешься, а мы хаям, мы хаям. Сөп, күнді істәтшілер бет, көрәтшілер бет, білген қылғасы рекламаға тоқ-тоқ бұд. Ол кәнеттен салғы ұйтыларға, оннаттан салғы бұланымыт бұд құрды бері бетін салғы ұйтық бұд. Қылғасы рекламаға тоқта бол, бәгінден берге болуын дейбіт. Өсеті көлі төйманы күнінен күнді сақабыт сирен бұқабарылық тоқтыру тұқманы көлжіттіра әйге тәтім чаға беріні көрі істі олар оғуд. Қас бәтінсі ақсын дұрубиған Аллах бері тақсар студияға режиссердар Михаил Эверстав, Юрий Чекуров, онна редактор Светлана Попова үләлі олар бұд. Бері біт түміктенірі отой айғайық мүліде қалыла, 15-ері мүліде. Олаттар бұд бастан бір тәсте өппірманына ой ден кота ғаспыттыра оналде. Бері біт бүтен әрерден ана қомай олар олар. Білген істәтші. Чебит, короче, чебит, как ты хотел, тебе не лабит. Алло. Ага. И там да. И там, а если бить? Ага. Здравствуйте. Здраво. Мен ману попрои там без алкоголя. А на тугар мен тугум ай мам кихе волдана тугага тобогун элер бите. Он туата волдана туах кем волдата. Ингирин ману бустуту аябусту. Это хе. Он волдана манна дэвид орьям утвар туах онгор буттера операция. Он туда-то волнана, бригин волнана, тохтур, а тогда волнана, манук доголонур, кулгав курду короче. Он на туран тохтур, каманиен, эмисколо тогда бакус гнан охтран кебир. Он волнана, ити коракол, он оттор кот, когда митчо туго чертани тигана, икисяно дона табулду, и нире пустугутун салгулда. Тон көрюхан адыны. Хадық оғыспылытта, ане тұтылықта, ханық бұрсыла тарылығыттар. Ананы именнелер бүтін. Оны бұм
Аны болан аннағы әтуак синемак, ориен синемага барад да. Тон синемак туақтарын ұңғоғын әрі көддірір. А так жөдік үмірті көддірір мәхкетке айналын. Аны ол хемнер диагностика нағада болар. Ол үмірттіні құлатынай кеді көддірім ба? Тутан тие қағып болады. Тон платынай кеді, ұлам баран тутан тие қағып ортопедка енді. Хирурга да, тоже оно направление. Консультация поликлиника, кандерман телевизор, который выставили без очереди баран поликлиника, консультация лаконсинда. На ханну поликлиника не тайды. А то корок кенер, он укор. Тон, без прописки у лаха первая поликлиника аварат. А так, холортух, либо по направлению уже дал. Эти отделения ортопедии ямбарды. Бастан тон эти районный центр тур, когда приходит надо хирург, ортопедер. Он уже кором баран ол. Анализ тарин, анатлан баран уже итар бакоракка. Он дол, колобр, кене ол, наха ахары бастыбатах болан хим камптар ара болады. Тан көрюхан, алу атағы инкел гаут дейді. Онды кистен депрессия оңғылылар, оңғылылығы түбелтелері баллар доми хайыл. Баллар, Колобур жон эпилясия кэндиттэн эмэ оғо да болуын, улыған да кэхэ, кыржағас да кэхэ, өссі оқтон ду, хаян ду, өссі эчетен барын, эчетен эмэ сөп болдыға дей? Сөп, андук, рефрактура дейнар эте, эпилясиндар. Колобур эпиляциялымында ен кэндиттэн тимир тур бутынан кэндиттэн екі сәйін оқтолдар. Ол тұсты ұржы әрінен тұстан қалар, екі сәйін үшінде хидрос болуына. Ол бұл үшігейдік оқырғыр кеге бәйттен бәйттігер үшігей мандық туқынады болға дек. Шөйдік көрінен. Шөйдік көрінен нәлі. Маңды үйті келбі дырабылырың август үйгі атақпын тұхып бұтым. Үйті Михайылғы көрдіріне бін дебет Михайыл ән кегіне бітсеп. Реабилитационны сантырға үйп бұта направлениян онны панедельникке массаж сұрой бұттара барықтақпын, ұйытым, туағара күхіл точкалары тағыстылар. Күхіялылар ағай ол тоқтан болуай, екі мас ана бұта оны сотты бұн. Деклофенак онны траксивазин дебет. Так, әті әмнері тоқты тоқан ады, онны кәлін мейхі көддірухан ады олар. Екістен барықан ады. Тұл панедельникке ол массаж көнттен кәлірін жаба. Алло. Истебит? Алло, здравствуйте. Здравствуйте. Мен мені вопрос тақпынды. Хеттін бестақ бабушка ревматоидный артрит, полиартрит, серопозитивный вариант ФНС третьей степени ген. Бабушка была она почка тұнен операциялы бұтта. Он кіні үті тобогар протез денде. Он барығын сүт тұх ұқты. Бастанат тұран тұх. Терапевт ең көрен нәді. Анестезиолог, терапевт, хлорол, ол ұйрыхан операция олар. Оны құрот жынды тұлы баттар. Ол ең әлді да апследуі даңын тұлы-йоду, оғоду ең көрюхан әді. Он еті әнді протез, бұндық туақтақ туқ, қатчықтақ туқ қасыра сасқы дұлы ген? Қолабы қатты өн бестақ? Оны қатчық оқ болады. Қатчық оқ де. Дұра болырың, екі өттіптер бәр эндопротез тақпын, онтым өр бағайы қаман баран әміске тоқсту түстіқпені атақтарын бітшіңнері дәлбі күйірен қалар, ол туақтан болуай. Неврологы көрдер дейлер дағаны ол дыбы арбатаға эндопротез тұрғаларғар қанның әмей нербебін көбіп бұттыра болуы дей саны бінде. Бейтін санатын әпті. Тұқ эндопротез тұрғалары нербі көбіпті Білейін қайда бұл бұдың результатын. Рентгеннан нен көрі қанала. Қайда тұрарын ол әнді протез. Сөйіп, өсі телепоин қолбанар ұлыс тәбет. Алло. Алло, дұраба. Истәбет. Мен бұрын мағдыңдар тасы бедеріне сұстап кітап кеттен. Қаяу кетей? Таза бедерный сустав операция лепить. А там у тебя калар диген, да? А там у тебя калар бы, а там у тебя калар бы. Дере? Это не невролог какой-то дырюха надо. Поликлиника, ага. Он уже хаян надо. Ханник нербе хаявытын.
Невропатия ламыны көрюхана. Ханга операция лемеде бити, он эти атага утуян калар. Кал бутир. Невролог им не көрюнан. Сөп. Ту... Сөй түліп, түліпен тоқтолы хуақ, ватсапы толық өйетті әмей тоқтолы су, оттан бері бит бітір ай, ақиқ рәмінді қалып. Түліпені құл бұл бітір, алло? Алло, істебін. Өйтігін чапчы берер, а? Аға, мен бұлғанда, еші үйін тарғын адын. Еші тоқ бе, тоқта ол передачын ұңыру тұрға тәпті. Мен атағын абапын. Жүкі қиақта, бір әсіберкені бұлар қақтыра о, оны травматолог бүткен олу. Мен екі үйі бұға кәкәлдемін. Қанның балығаға? Испес клиника, третий поликлиника. Оны үйкей бұға кәтеттен әтті, оны терпенне дейлі, терпенне тағы жүнде петті әвет, ұбытты менің. Сөп, ол бір. Тоқ атверкада, қанның? Атверка тоқ, темірбін ұлық тақтыры, оны аңаллықтарына Он там был обидеть, то черепенья сидят. Он мне черепенья сидят, им на туда ховало. И кейбы катешься. Это асакия хамарка, рейдания, рейдерреген. Богом я мыл рыбы, что меня передача он на кене урна. Тура бы арки ядула. Бир поликлиника на Северденен, бутын бу республика тахсар береде бирини манны карардар диен сыйха дисаныбын манны бехака республика тагы бастыкы 2 нөмерде травматолог ортопед брастара келен кыттыны ыла олороллор оттан бу холобор манны кетехер кетехир кыжык бар кистет болбатак жон кетехер жон нирбенедит тиен баран бары биттен бир браска ыталлар холобор бу истечибит көрөчүбит темир ханды кере Операциядың... Бинттетін атверкада болар. Бұл қаз бинди бинтті атус-тус патверкаларда. Оны уже Австриядтан ду, Германияттан дулханалары хакастанылан кәлір. Под заказ кәлір инструменттар. Кене тоқ болар бұлай. Операция тұттылар инструменттар, емнері тоқтар. Бұрыстой атверкалар имар баттар. Аны ол кене, қолы бұр, ол бейтін ол өз әріпәлікеніңгатығаттан баран онды Ох, кине джигина тохпох тахпа. Удаление вара было в плановом порядке, ол обращайся к нехта, поликлиника тыр, он то поликлиника тоже тухыта, ортопедия отделение тыр. Срога и нас выпало на ортопедия отделение тыр, корам бараннар уже удалять дехтахтару. Тюльпинебекке бее бу тону чугасы жоннағы негізуға оғылырың білер жонның баран бу поликлиникаға чу чөпті тиген бұхар салдара ордық болу дейін бейгіз әтебет. Манна ұйыппыттар іте эндопротез платны ду босқо ду. Неха интернетге әтебеттен ұйыталылар. Эндопротез тон платны да бар, бесплатны да бар. Платны әте тұқы болар, соғыру үндеке. А так бұ бігені по линия ОМС бесплатны болар. Ол енді очередтах үшейіне қыл. Тәлбәр кейғайын ба. Владимир Босиковқа бағарабыт керене жолу сырдығы қоты ұлыстан ұдалар. Қоты ұлыстан әйхәм тәмбіттер бағалақ. Сөп түйіз әннікке ұңғы оға тосту тұғар түгі сөбелегі дейден ұйталар. Нері? Так, она тох бандажка деханада была. Операция надо тембет, консервативное лечение было. Дыхательная гимнастика надо было, шарик. Он от харьковщий таблетка. Он обезболивающий, ей надо. Ритм тулы я тебе откана. Эй, сөп. Мен сүрбе хетті хастах ол бұн әрде 14 саспар варикациялі тақсыбытын операциялар бұттыра. 19-19 саспар төттүрі тақсан кәлбіде. Он тук авин билеген куракка операция оңроллор дуоден эйдер. Ха, те тохтарга хирурдарга олар. Эй, аха. Бихега тохтар травматологтар тох болот. Или оңох дуоден. Оңох бүтчіне түттен. Сөйіп. Бу эндопротезге қанна тиен білсек көйбейден эйдалар. Манда қолубар бу эндопротез оңоттарол дион улустан направленилах калеллер дуу хайдагай. Центр амбулаторных хирургии ем ба. Олын хай кален хорит тарал.
Очеракка. Коракка бейтигер. Улус кеген бол баккаде. Улустан ыталар. Бейлер анна таталонна ахтар. Олынын улус сантырты хемиреме ыталар. Сөйп. Онытын очарат бөға дейтенде. Үстілі бұғы очаратта. Сөйп. Оны әддеттен өттон бәйгат көрінгіт. Очаратты қатын сөйпе бит. Онытын түміктен әтәлі бит боллаққа бұ. Истәчілер бітігер, көрәчілер бітігер. Тоқ сөйбене маны беретігеті білген тағырды наға қалтаран. Бу үчүгэй атактаңыстаах кии октуун сүйөп онтон кырдыгас чоңго оголорго өссө серактаах дера владимирден агылыкка түгү сүбелиеңидей драматын кимди страховка таху колу бир канда баарыктук сүйөп тажы калтыр хайры болдуганы дем ботак драма оны болдуганы үчөй байтык байгатын көрөнүн серактаахты кеде хатына ахыр аскатын көрөмгү теме эти үтү Әлбақтық сейқаны деде. Михаил? Табағы тұқтырға, арызаны тұқтырға. Чөл ұлықтақ. Чөл ұлықтақ болуылары. Оны тұ кәміттен кәмегер, құлыбы бұл өріңі ағары деріңетен кебіспекке, Браска баран көрдерінден кәмегер. Әрдетен кәлін көрдер бүтін ордық болар. Жәм өрбаға ехеджен баран Личинеті ұлғаным болар, қойды атаққа. Михаил Владимир бүгінгі бейді-бітігер кәрін күттіңі бұқытығар мақтана бұд. Өсі дағаны үліғатығар өсі үрдік сетігейлері, оныттон өсі дағаны сетігейлердік өлелән кәлер берілерге қасымес салынын әме ғым бір студияға ұңырық бұд, оны жол ұлы травматолог бірастар болан үйінен сайдан тақсық Thank you.